Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini kita mancing lagi. Seperti biasa, spot yang kemarin-kemarin. Oke, teman. Gak usah lama-lama, langsung kita lempar ya. Oke, strike. Aduh, ikan apa ini guys? Ya, ikan pokot ya. Gitu lah. Oke guys, ikan pokot disyukuri saja. Oke, kita lempar lagi ya. Yuk, mudah-mudahan dapat yang besar. Oke, strike. Pokot lagi. Oke guys. Oke, bismillahirrahmanirrahim.